Tangka paisarangni bilgeanikoba an·chingna candidate-na party-ko bilake bilangchina gita an·chingni ma·giparang ka·sae jakpa doke mitelatnamo. A·chik a·song ong·sianina, gimaina niba an·ching A·chik a·songko mikkangchi tangbangrangchina name jakon ka·anggode baba. An·chinga ma·giparang dongjaoba, chingni dedrang sudrang donga, uarangko na·a name nirokangchina ine aganenga. Na·na Isol patichina, nang·ni dakarang tangbangchina. A·chik a·song, silroroangjaengaha, namroroangjaengaha, uni gimin A·chik a·songko nirokpachina gita chingni Patichina. Mitela. Maiba, Kalen Sangma, tangbangchina. Kalen Sangma, tangbangchina. Isol nang·na patiangchina. Isol nang·na patiangchina. Mitela. Joljol, an·chingni candidate-ni ku·rangko an·ching knangna. Hello. Nokgipako aiao inmanpile mitelna ska. Ia gimikan Nokgipani ka·saani giminsa, Nokgipani on·ani giminsa. Da·alo angnani ong·ja, indiba an·ching A·chik jatna. On·tisa sengkubo, an·chingni ma·giparang tangkarang on·anigimin, aro donation-rang on·anigimin, bia on·tisa emotion ong·enga, on·tisa sengsangbo. Ma·giparangko namen mitela. Angnani ong·ja, indiba an·ching A·chik jatna. Maikai kakket aro bebe da·o namen ka·sagiparang bang·preta an·ching A·chik a·songna, an·ching A·chik manderangna. Da·alo beben angoni tangka paisaba dongja. Indiba manderangni ka·saa aro ka·saaniko man·ani gimin anga dingtangmancha namen kusi ong·a. man·a dipet, maikai an·chingni a·songna, an·chingni jatna, an·chingni toromna bilake kam ka·na gita man·gen. Kakket aro bebeo, anga saksan ong·ja, an·chingni A·chik jat gimik donga, A·chik Christian donga, aro Congress-o anga saksasan ong·aija, an·chingni India gimikko an·ching gita dake chonchongipa jatsan ong·aija, pilaknan Hindu ong·jamaina, Christian ong·jamaina, gimik jata apsan ku·monge kam ka·na gita India gimikko da·alo Congress-rang MP bang·en on·aha, saksan ong·ja an·ching. Unigimin anga bebera·a, haida Nokgipani bilan an·ching baksa dongchongmota. An·chingni A·chik a·songko Nokgipa galkuja, gelkuja. Unigimin anga dingtangmancha ma·giparangko, ia jol oncholni manderangko anga dingtangmancha na·simangni ka·sae dakanina aro ka·sae ku·monge ja·kuko dena, re·chakatanina dingtangmancha mitela. Na·simang sakantina Nokgipa Isol patichina, pilakko mitela. Ripengrang, jekon an·ching video-ni clips-rangko nikangahachim, an·chingni Pa Saleng Garo Hills-na aro A·chik jatna ka·oksi aro bina aiao inmanpilgipa kam ong·e nikaha, maina tangka paisarangko aro gipin bosturangko bina songni manderang on·gilaha aro songni manderang bina ka·sae bina namako ku·pate on·angaha. Ian an·chingna gamchatbegipa buchuma aro an·chingni ma·giparangoni bina ku·pate on·angchengaha. Uni gimin bia chanchio chanchi sokpiljae bia grapaniko grappilaha aro ka·oksiani gimin, A·chik jatna ka·oksiani gimin name mikkangchi aro namdape A·chik jatko dilangchina, niamrangko ripingangchina aro pilak A·chikrangna ka·sachina gita ma·giparang una agane on·angaha. Ian aiao inmanani kam ong·a. An·ching video-ni clips-rangkoba nikangna gita man·aha. Ian an·chingna dal·begipa aro dal·begipa chance-ba ong·a. Uni gimin na·simang je mandenan vote-ko on·na am·engachim, na·simang chanchiesa on·bo. Uni gimin na·simang je manderangan vote-ko on·na am·engachim, an·tangtangni vote-ko, gamchatgipa vote-ko sawa A·chik jatna ka·saa, sawa A·chik jato nambatenga, sawa A·chik jatko nirokangna gita man·gen, uko chanchiesa an·ching vote-rangko on·na gita nanga. Uni gimin nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon sakprakprakkon mitela, iakosan anga agane matchotata.